Kua tū te ringa o Mikaere Sydney mō te tūru o Te Awanui ki Tauranga Moana. He hai aui tū atu tuake takuringa mō tēnei o ngā tūranga. Ko roa nei te wā tātou o Tauranga Moana e Aukaha ki ngā mahi o ngā kaupapa o te kōti taiao, te kōti whenua, e pāna ki wā mātou take o te moana e ai ko te extension o te Port of Tauranga, te ruatu i te whenua o te one o te paritaha. Anō nei, te kaupapa o mana moana, te kaupapa o toitu te tiriti. E whakaro ai, ahau, why are we in those spaces? Why are we always have to be in environment courts, high courts? And why are our people always having to create submissions and be on the back foot all the time? Kua tau mai a Sydney me tōna whānau ki Te Wharekura o Mauao, ko ana mahi he tuku i te karere kei te tū ia mō tēnei tūranga. Hei tā Sydney, kua roa tōna whānau e kaha pirangi i tēnei. Took you long enough. Nā, e te wā e kōrero atu au ki aku kaimātua, koro wabi, koro hauata. Tono atu. Hiahia kare koe tū atu tō ringa i te tuatahi. E kaha tautoko ana taku whānau i au, e whanatu ana i tēnei ara, i tēnei ara hau. Koro ana i te wā, ko mahi ngātahi ai te taha o ngā rangatahi me ngā kura. He mea hau nei ki au. Engari, e mōhio pū ana e peritata ana tēnei kōrero ki te ngākau e ai ki a te puia he rangi mahia te mahi hei painga mo te iwi, nō reira tēnei au, hei mahia te mahi hei painga mo te moana. He tika, kia whai tātou i tētahi reo, i tētahi māngai, hei māngai mo te katoa. Kia kaua e noho noiho ki ngā mea Pākihi, ki ngā mea e whai ana te ao Pākehā, kia tiro whānui hei painga mo te katoa. Māori mai, Pākehā mai, awai atu, mo te katoa. Ko tauni rerenui, tētahi o ngā tangata kairautaki tō rangapu Māori, ko te mea nui hei tā rerenui kia kite a Tauranga Moana whānui i ngā mata Māori, ki runga i ngā tūru kaunihera o Tauranga. Ko tāku e hiahia ai, kia uri mai ngā reo Māori, ngā māngai Māori, i te mea ko tō rātou he tirohanga whānui. Nō reira, kia kite tātou i ngā tangata pēra, kia ria hō, kia hautapu paika, ki tētahi e noho mai ana ki te tūru o Te Awanui, me ki ko Mikaere tētahi, kia kite i wera, kanohi, hei painga mo te moana. Ko te ana mata o Tauranga Moana, kia mahi ngātahi ai, tangata tiriti, tangata whenua, o tira te kaunihera, kia mahi ngātahi te kaunihera, ki ngā tangata whenua o konei. Kua roa a Tauranga Moana e kore e kite i ngā mata Māori ki e nei tūranga tō rangapu, kua tai te wā. E tahi kua kia te o, mohio ana koe ki te nui, te rahi o enei mahi, ka tika, ko tāku nei, mena kāre tētahi ka whakatūringa hei māngai mā tō tātou moana, kaha ke tātou. Hei te rua te kau o hurai ka ki te tātou ko wai kahua, Kira Williams atu i te reo irirangi o Moana, ma Aukaha.